Finn ariv ler pou biltin an kreol lor MBC. Mersi ou fidel o randevou. Pou toutswit, bann tit. Lakour finn rezet toulede akizasion ki ti ena kont Yogida Sawmynaden ek li finn akite sa zedi la. Touzour dapre lakour, bann prev ki finn prezante par lakizasion ti bien kontradiktwar. Dan Rose Belle azordi tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki sa zizman la, li vinn demaske enn konplo lopozision baze lor bann foste. Sef gouvernman dir ki li deplor tou bann fabrikasion ek manipilasion lopozision dan sa zafer la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn salie ek remersie personelman nou bann paratlet ki finn fer fierte Moris dan Zapon. Finn ena azordi tanto enn seremoni rekonpans dan biro Premie Minis dan Port Louis. Ek deor, enn avion dan airport Texas finn deplase akoz bann bel divan. Madam, misie, bonswar. Zizman finn tonbe azordi. Yogida Sawmynaden finn akite apre prose ki ti ena kont li. Lektir sa zizman la finn pran plis ki 1 er tan dan lakour intermedier. Mazistrat Anusha Raoa finn trouv bann inkoerans dan temwagnaz Simla Kistnen, prinsipal temwin pourswit. Nou fer lepwin. Li anviron 11h15 kan kes fini devan lakour intermedier. Yogida Sawmynaden akite dan prose ki ti ena kont li. Felisitasion, yeah, wi, wi. Soulaze, li dir ki li ti touzour krwar dan lazistis. Premierman, soulaze, e toultan, kouma mo dir, nou krwar dan Bondie. E mo toultan krwar dan mo lapriyer, mo toultan krwar dan lafwa. E zordi, laverite finn triyonfe. Mo remersie le zidisier ki finn ekout leka, finn rann enn zizman kouma bizin. E osi, mo remersie mo lafami, mo madam, mo de zanfan ki finn akote ek mwa. E zordi, laverite inn triyonfe. Nou kontan pou lazistis e nou kontan osi pou laverite. Malgre tou sort kalite kanpagn de zet labou ki finn amene kont mwa, me mo finn res debout, mo finn res drwat, parski mo konsians ti kler e mo ti kone mwa ki mo'nn fer e ki toultan mo finn mars dan laverite e toultan, a ninport ki dimoun, mo finn ed dimoun toultan. E vwala, zordi li la, le zizman e bien kler, e zordi nou trouve ki sa enn koz vre, ki sa enn koz manti, be aster nou les Bondie fer so travay. Eski ou pou pourswiv Madam Kistnen? Mo'nn bien soufer pandan 3 an, be mo kone se pa so doing. Se doing bann lezot dimoun ki ti deryer li. Aster li, li bizin trouve kler e net kisannla ki'nn amenn li, ki'nn fer li krwar bann zafer, ki'nn amenn li dan enn kales kase. Qu'en est-il de lavenir politik mintnan? Non, mo lavenir politik, li touzour la, mo'nn res toultan prezan sir leterin, kouma mo'nn dir li, mo bann mandan finn toultan soutenir mwa. Malerezman, se osi enn leson a tire, pa zis pou bann politisien de gouvernman, me osi de lopozision. Nou bann personn tre vilnerab, ki dimoun, malerezman, dimoun vinn tap nou laport gramatin ziska tanto, nou gagn tandans ede, me get bien mintnan avan ede. Nou espere ki lam de Soopramanien Kistnen repoz an pe mintnan. So avoka, Met Raouf Gulbul, dir ki se enn zizman bien sever. Se enn zizman tre, tre sever, dan bann term tre for ki lamazistra finn kondann le temwagnaz de Madam Kistnen, lafason dont li finn temwagne, ki a enn sertenn moman, Madam lamazistra finn dir, li pa enn temwin, she is not a witness of truth. Mo pou dir ou, bann expresion ki lamazistra finn servi, e sa, se son lexpresion dan enn kour de zistis dan nou pei. Nou bizin touzour respekte lezinstitision. Se lakour ki ziz dimoun, se pa lezot plas. Se lakour ki abilite pou ekoute e pou analize. Madam Kistnen, zordi, finn gagn so tit devan enn kour de zistis ki li pa kredib. Parski enn lakour de zistis, li enn mantez, finn raporte dan lapres ki Yogida Sawmynaden finn res trankil, pa'nn depoze dan lakour, finn exers so drwa de silans. Mo pe dir ou kouma enn avoka, lezour ki nou tir le drwa de silans dan sa pei la, nou amann lakonstitision, nou dir pena drwa de silans, se sa zour la ki pou lafin de lademokrasi. Nou lalwa dir nou kler, se lapourswit ki bizin prouv so kes, pa ladefans. E pa selman Misie Yogida Sawmynaden ki res trankil, pa donn version. Misie Rama Valayden, limem, sa kou kan lapolis aret li, ou kone ki li sort deor, ki li dir? Mo'nn reklam mo drwa de silans. Ena lezot politisien pe pourswiv devan lakour, pa pou sit non, pe gard zot drwa de silans. Se enn drwa sakre. Se enn drwa ki tou dimoun ena. Sa zafer la koumans avek bann Avengers. Ti ena 17 avoka ti pe vini. Ti pe met lalinn, ti pe pran trwa ban dan lakour avoka Avengers. Inn redwir, inn vinn zis enn, inn vinn de. Ziska zordi, zot inn disparet dan lakour, pa vini. Madam Christin inn dibout tousel. Ena enn gran leson a tire dan Moris, ki zizman fer par enn kour de zistis. Se enn gran danze azir lor enn alegasion. Dan Moris, ninport kisannla kapav fer alegasion lor ninport kisannla. Ou krwar zis alegasion la fer enn dimoun demisione, kapav perdi travay, kapav kre problem dan so lakaz osi, familial. Dan lasosiete, dimoun pe get li avek enn lot regar. Pou apre, zordi, mo pe dir ou, nou ti koumans an 2020. Zordi, nou an me 2024. Ou mazinn ou ki dega sa kapav fer. Premie Minis finn komant akitman Yogida Sawmynaden pandan enn seremoni dan Rose Belle azordi tanto. Pou Pravind Kumar Jugnauth, sa zizman lakour intermedier la finn demaske enn konplo lopozision baze lor bann foste. Sef gouvernman dir ki li deplor tou bann fabrikasion ek manipilasion lopozision dan sa zafer la. Anou ekout Premie Minis. Zordi, li vinn montre ki manier ti ena enn konplo par lopozision pou servi kadav enn dimoun, Kistnen, pou fer politik. Zordi, nou'nn trouve ki manier lopozision inn manipil enn pov madam vev pou fer bann fabrikasion e pou fer bann fos alegasion. Ki pa'nn dir kont Yogida Sawmynaden? E ki pa'nn dir kont momem e madam Dookun o nivo lasirkonskripsion? E le gouvernman osi inn akize de tou bann non, e mo bizin dir reperkite regilierman par sertenn pres a gran tit pou fer sansasion. E tou sa bann foste la, nou'nn bizin sibir sa pandan tou sa letan la. Ziska ki, kan nou'nn get ki kantite kestion dan parlman ki'nn poze par lopozision. E dernie an dat la, zis pou rafresir zot memwar, kot le lider de lopozision, Shakeel Mohamed, ti'nn vinn avek so PNQ lor lafer Kistnen, Kistnen Papers, bann foste, bann fabrikasion, bann manipilasion. E seki ankor tris, mo bizin dir tris. Kone kifer mo pe dir tris? Pou sa madam la sirtou. Kan zot inn al anbobinn li, zot inn manipil li, zot inn al met bann mo dan so labous. Dayer, dan lakour, li'nn vinn dir ki fer li zir lafidavit, fos lafidavit, kot ena bann foste. Me zordi, kan rann zizman, kot lopozision ete kan madam la inn vinn lakour? Kot lopozision ti ete? Zot inn kit li tousel, zot inn kit li ater. Be samem montre lopozision sa. Ki kalite zot ete? Servi dimoun, fer politik lor kadav dimoun. E kone nou, seki nou'nn pase, me mo pe pans sirtou Yogida Sawmynaden, seki li'nn pase. Sa tretman ki li'nn gagne, pa selman par lopozision, me tretman ki li'nn gagne par lapres, ki bann tit ki finn ena toulelon, Yogida Sawmynaden limem, seki li'nn andire, li, so madam, so bann zanfan, tou lafami e so lantouraz. Me zordi, seki mo ti pe panse pou arive, li finn arive. Kan inn amenn li, inn trenn li dan lakour avek bann akizasion, mwa mo kapav apel dir sa enn akizasion bankal. Dayer, mwa osi, mo'nn deza pas par sa kalite akizasion bankal. Zordi, nou pe koz lakour, ena enn misie, Tonton Sigar, hein? Li pe trenn so kes devan lakour, li pe trene devan lakour, avek so bann pwin bidon ki li pe pran, pou koumadir pa kapav ziz li dan sa manda la. Kan pe dir sov pei, pa pe dir sov pei, pe dir sov limem. Parski lerla, omwin si dime li pe kalkile vinn Premie Minis, lerla kapav sov so kes. Sa ki zot pe rod fer. Alor, dimoun selman pe trouve, hein, ofiramezir, dimoun pe trouv pa selman vre mas, vre vizaz lopozision. Kouma mo dir, zot pou demaske. De zour an zour, ena bann zafer ki noumem, momem mo pou montre pou demaske zot, e ena bann zafer zot pou demaske zot par zotmem. Me ki bann alegasion pa'nn fer lor Kistnen? Kont nou, kont noumem, ki bann alegasion pa'nn fer? Tousala nek pe rabase, tousala nek bann foste vini, vinn akiz nou. Right? Si ena enn asasina, lanket bizin fer. Mwa, mo parmi bann dimoun ki nou le trouv laverite dan sa zafer la. Nou le kone ki finn arive. E si zame kikenn, enn ou plizier, inn kapav touy Kistnen. Kistnen ti nou aktivis sa, ti mo azan. Lor la ena tou kalite, e mo pa pou fer komanter lor sertenn lezot zafer ki'nn arive. Mo prefer abstenir mwa, parski ou kone, mo bizin retenir mwa, parski mo telman fran dan mo bann panse e pou fer komanter lor sertenn bann azisman de sertenn dimoun. Me mo pran not, mwa, mo pran not de tousala. Tir sa zizman la ki finn pran plis ki 1 er tan dan lakour intermedier, mazistra finn trouv bann inkoerans dan temwagnaz Simla Kistnen, prinsipal temwin pourswit. Nou fer lepwin. Prose kont Yogida Sawmynaden ti koumanse an fevriye dan lakour intermedier. Li ti pled non koupab lor de akizasion, swa forgery in a private writing ek making use of a forged document. Lakour ti ekout enn kinzenn temwin dan sa kes la ki konsern lanplwa Shakuntala Kistnen kouma constituency clerk Yogida Sawmynaden ant zanvie ek zwiye 2020. Dan so zizman, mazistra dir ki lapourswit finn baz li larzman lor temwagnaz Shakuntala Kistnen, me dir ki li finn konstat plizier mankman dan bann fe ki li finn mansione. Parmi ena laspe kot li dir ki zame li finn koz avek Yogida Sawmynaden. Lakour osi demande si bann mandan ti pou demann a Simla Kistnen akonpagn zot dan Citizens Advice Bureau pou zwenn Yogida Sawmynaden si li pa ti inplike dan bann aktivite politik. An se ki konsern bann telekominikasion telefonik, lakour trouve ki Simla Kistnen finn inkoeran e ki finn donn plizier version konsernan prezans nimero telefonn Yogida Sawmynaden dan so repertwar. Lakour not osi bann inkoerans lor period kan li'nn dekouver ki li pa ti elizib a Self-Employed Assistance Scheme. Mizapar sa bann kontradiksion la, mazistra mansionn lefe ki temwin la finn rekonet ki li finn koz manti dan enn afidavit ki li finn zire. Se otan eleman ki pous lakour konklir ki Simla Kistnen pa kav konsidere kouma enn temwin kredib. Mazistra finn evok par ayer version Yogida Sawmynaden a lapolis lor bann sirkonstans ki antour lanplwa Simla Kistnen kouma constituency clerk ek lefe ki li finn exprim so drwa o silans dan lakour. Apre analiz bann fe ki finn prezante dan lakour, mazistra finn akord benefis di dout a Yogida Sawmynaden ek finn rezet de akizasion ki ti ena kont li. Apre bann explwa istorik nou bann paratlet dan Kobe, Premie Minis finn zwenn azordi nou bann eroinn dan Port Louis. Pravind Kumar Jugnauth finn felisit ek remersie personelman nou bann paratlet ki finn fer fierte nou pei dan Zapon pou so tit mondial istorik ek osi pou so meday darzan. Noémie Alphonse finn gagn 2,5 milion roupi, alor ki Anaïs Angeline finn gagn 1 milion roupi. Nelly, who's picked up the bronze medal, but Naomi Alphonse, well, she was there. Pou touzour valoriz bann instan de delivrans, de fierte ek dexiltasion, pou zame bliye bann sakrifis ek travay deryer bann sourir, pou ankouraz zot depas ankor e ankor. Ah, félicitations. A performans istorik, seremoni dexsepsion. Bravo, félicitations. Une performance extraordinaire. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rekonpans nou de medaye o mondio zapone, Noémie Alphonse ek Anaïs Angeline, a la oter de zot explwa. Pou sef gouvernman, se enn devwar et prezan pou onor e exprim tou gratitid anver nou bann para-atlet. Zot finn kre listwar. E sa, li avan tou dedie a zot mem, pou zot talan ki zot ena, zot lespri defor, de sakrifis, lantrennman ki zot inn fer regilierman. Zot, biensir, zot lantrener, tou bann dimoun ki inn antour zot dan sak fwa kot zot inn bizin gagn bann konsey pou zot fer zot lantrennman. E biensir, zot fami, zot lantouraz, ki mo sir inn konstaman ankouraz zot, siport zot. Pou Pravind Kumar Jugnauth, nou bann medaye finn reponn a bann atant ek finn fer fierte Moris, satisfaksion li de miz, prosesis akonpagnman ki finn met anplas sa bann dernie lane la par Leta morisien an matier spor o nivo finn peye. Sa vizion ki mo gouvernman ena pou lespor. Evidaman, zordi nou pe koz spor delit. Nou bizin tradwir sa vizion la dan larealite e donn bann fasilite ki bizin pou ki nou bann atlet kapav fer zot lantrennman, zot kapav fer konpetision o nivo lokal mem, dan bann meyer kondision posib. E se poukwa nou'nn fer, parmi tou bann infrastriktir ki nou'nn fer, sertennman, le complexe de Côte d'Or, li enn infrastriktir o norm internasional. De par bann atlet ki nou ena zordi, ki pe fer bann performans extraordiner, vinn sanpion di mond, ki li demontre? Li demontre ki a Moris, savedir, nou ena potansiel, nou ena kapasite. E li ve dir, sa politik ki nou finn anklanse kom enn gouvernman, setadir spor e aktivite fizik la, samem, mwa, mo konsidere, li pou osi a la baz pou bann pli gran performans a lavenir. Pou Noémie Alphonse, odela sek ki finn gagne, se gratitid ek rekonesans Leta morisien ki ena plis valer. Se vreman la rekonesans parski mo panse se enn dimoun ki'nn trouve a ki pwin nou travay, kouma nou abitie dir toultan, lefor li toultan peye alafin e vwala. Ki le PM finn dir ou? Be, ki li tre kontan, li tre fier e kontign anzor li parski les Jeux Paralympiques se tre biento e li kone ki nou kapav fer ankor pli bien. Bann santiman partaze par Anaïs Angeline. Très reconnaissante et très contente d'aujourd'hui, pour la rencontre d'aujourd'hui. Merci au PM et au ministre des Sports pour sa reconnaissance-là. Zot rekonet nou travay e se enn gro travay deryer, boukou d'entraînement, beaucoup de sacrifices et d'efforts. Dan sa ket pou lexselans mondial la, travay ki finn fer sa bann dernie lane la avek zot antrener, li pou boukou. Toutfwa, pou nou bann de medaye, fasilite ki ofer dan Konplex Nasional Miltispor Côte d'Or, li osi primordial. Côte d'Or inn bien ed nou parski lapis e li vreman, vreman adapte pou nou. E osi lagym kot nou antrene de fwa par semenn. Donk, tou konbine, nou reysi amenn sa performans la zordi. Deza nou ena li lakaz e ki nou pe antrenn lor la, e kan nou al fer konpetision, li pena okenn sanzman e nou bizin dir nou alez. E fransman, le complexe de Côte d'Or, li'nn ed nou pou sa. Mem a lagym, tou bann masinn ki nou pe bizin, li la e se vreman kiksoz de, nou dir, enn surplus pou nou, enn bonus. E se enn infrastriktir ki vreman, o nonb, nou, toultan nou koz deor, kan ena, par exanp, La Réunion ou Lafrans, zot ena INSEP, eben, Moris, nou ena nou Côte d'Or, e se inpe preske lamem soz. Apar bann rekonpans finansier, Noémie Alphonse ek Anaïs Angeline finn osi gagn bann kado de lapar di Premie Minis. Bizin kone ki bann antrener Jean-Marie Buggerati ek Nicolas Angeline finn gagn enn sek de 540 000 ek 270 000 roupi respektivman, akoz zot finn fasonn ek fer progres nou bann para-atlet. Deor, enn avion American Airlines finn deplase depi lor tarmac dan airport Dallas Fort Worth akoz bann tanpet dan sa rezion la. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn avi bel vag pou anviger lor Moris apartir 10 er aswar zordi ziska samdi le 1er zin. Bann previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver avek bann lapli intermitan. Dime tanto pou ena plis lapli, lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 4 met, mare ot 20 er 10 ek dime 7 er 59, mare bas dime 2 er 38 ek 14 er 25, soley pou leve dime gramatin 6 er 37. Madam, misie, mersi ou finn akeyir mo lekip ek mwa kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Port ou bien, bonn sware.